Yaparkan gagauza harakteristika, gagauzdan nicä, cömert insan, açık insan, musaafirci insan, tam, işçi insan, alemin kahırına karşı çıkacek. Taa bir punkt ta var, çok görücü. O da var. Var ii tarafı, var kötü tarafı. Ne yapacan? Naşey yapacan, o kalmış, nicä deerlär, taa dedelerdän. Ama var çok ii tarafı da. Bizim gagauz brakmayacek anasını, bobasını yol üstündä. Kardaşına karşı gitmeyecek. Uşaklarına yardım edecek, taa ölüncek. Zanaatında olacek erindä. Angı gagauz zanaatında prost? Var beki dä siirektä. Ama gagauz açan aldı evi temeli koyduynan, o taa örtüyä dä yardım eder. İleri ölä olardı. Sensellär biri-birinä kaldırardılar evleri. O da gösterer bir kaliteli gagauzda. Biri-birinä yardım etmää. Bu ideya halizdän derin hristian ideyası. Ani ne var insanın canında, neyä o inanêr, o etki eder, влияет dış yaşamasına, onun harakterinä, ailesinä, halkına, bütün istoriyada.